A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih ih hnoi mbuo daaih taux Hipv^lu Sou 11 zaang 35 mingh taux 40 yiemc orqc. Hipv^lu Sou 11 zaang 35 mingh taux 40 yiemc. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo, benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yaac hlo faaux yiem sienx fim. Weic naaiv oix bun mbuo lomh nzoih nqimv m'zing daux gaux ndaangc oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv dienx taaih caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix kuv fienx, caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, bun Singx Lingh porv mengh tengx yie mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv taux naaiv deix zien leiz oc. Fih hnangv nyei, yie yaac daux gaux jouh tov Singx Lingh gunv jienv dorh yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, zoux Ziouv nyei gong, fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh gunv jienv dorh yie, bun yie maaih waac, maaih cong-mengh, maaih qaqv, yaac maaih ndau wuov za'eix haih porv duqv Ging-Sou nyei waac mengh, porv duqv nqaengc, bun mienh muoz-doic muangx liuz za'gengh hungh hec bieqc hnyouv, haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, bun joux-joux waac yiem Tin-Hungh daaih buangv nzengc Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei hatc maaz, Ziouv nyei zien leiz weic goiv yienc mienh nyei maengc, weic goiv yienc yie mbuo hnyouv hnamv nyei jauv, doix Ging-Sou nyei zien leiz, doix Ziouv oix bun yie mbuo goiv nyei dorngx, aengx kuinx yie mbuo mborqv njaaux, longc zien leiz dorh yie mbuo, donv yie mbuo, kuinx yie mbuo, bun yie mbuo haih yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. O Ziouv Tin-Hungh aac, korv-lienh tengx dongh muangx nyei mienh. Haaix dauh dongh maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu nor, ih hnoi tov Ziouv longc Ging-Sou nyei waac dorh ninh mbuo daaih sienx kaux meih, bun ninh mbuo za'gengh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Weic zuqc yie mbuo hiuv gorngv cuotv liuz sienx fim dongh sienx kaux Ziouv Yesu nor, maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo duqv njoux. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih zoux gong yiem dauh dauh mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo muangx liuz naaiv deix kuv fienx maiv zeiz muangx hnangv, mv baac bun ninh mbuo nyei lingh wuonh fingx jiez daaih, nangh daaih, bun ninh mbuo nyei hnyouv koi nqoi zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Sienx liuz nyei mienh muoz, Ziouv aac, tov meih korv-lienh fih hnangv tengx naaiv deix mienh muoz, muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh, bun ninh mbuo nyei hnyouv jorm faaux, nangh faaux, nzang daaih, henv daaih, gan longx meih Ziouv Tin-Hungh, oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, weic zuqc Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv jorm faaux daaih, jorm hnyouv lorz Tin-Hungh, jorm hnyouv muangx Ziouv nyei kuv fienx. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih zoux gong yiem yie mbuo dauh dauh mienh nyei maengc. Weic naaiv yie jouh kaux bangc meih dorh yie mbuo oc. Yiem ih hnoi hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hipv^lu Sou 11 zaang, yiem 35 yiemc jiez gorn taux 40. Jiex daaih mbuo duqv mangc jienv daaih taux ziex dauh dongh maaih sienx fim nyei mienh. Weic ninh mbuo maaih sienx fim, yietc nyungc dongh mbuo buatc se ninh mbuo biux mengh cuotv ninh mbuo nyei sienx fim yiem ninh mbuo zoux nyei sic. Naaiv dauh maaih sienx fim ninh ziouc hnangv naaiv zoux. Naaiv dauh maaih sienx fim ninh ziouc hnangv naaiv zoux. Naaiv dauh maaih sienx fim ninh ziouc hnangv naaiv zoux. Weic naaiv ninh mbuo zoux nyei yietc zungv se biux mengh taux ninh mbuo maaih sienx fim yiem Tin-Hungh wuov bung jauv. Ninh mbuo cingx daaih muangx Tin-Hungh nyei waac, cingx daaih maaih maengc gan Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo ni fih hnangv nyei, mbuo maaih sienx fim caux naaiv deix mienh muoz fih hnangv. Maiv zeiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc gan Ging-Sou nyei waac, maiv zeiz. Mbuo yaac oix zuqc gan Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv zeiz. Weic zuqc mbuo juangc dauh Tin-Hungh, juangc norm sienx fim. Hipv^lu Sou 11 zaang 35 yiemc gorngv, maaih deix m'sieqv dorn weic maaih sienx fim, duqv ninh mbuo daic mingh nyei mienh aengx nangh daaih. Aengx maaih deix mienh zuqc mienh zeix taux daic, maiv nyiemc mau weic duqv bungx cuotv. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux weic haih nangh daaih duqv gauh longx nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic zuqc maaih sienx fim, ninh mbuo a'hneiv siev maengc daic, maiv gamh nziex daic nyei jauv. Weic zuqc ninh mbuo hiuv gorngv setv mueiz ninh mbuo oix maaih sienx fim, oix duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh mbuo cingx daaih maiv gamh nziex yaac maiv guangc Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo jangx taux Se^le^fatv, Se^le^fatv Mungv nyei auv-guaav. E^li^yaa tengx ninh daux gaux bun ninh nyei dorn aengx nangh daaih. Yiem Da'yietv Hungh Douh 17 zaang 17 mingh taux 24 yiemc gorngv, maaih deix mienh zuqc mienh zei taux daic, maiv nyiemc mau weic zuqc duqv bungx cuotv. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux weic haih nangh daaih duqv gauh longx nyei maengc. Gorngv zaqc zaqc nyei se maaih deix mienh weic sienx fim zuqc daix daic. Weic sienx fim zuqc daix daic, zuqc mienh ging-borqc ninh mbuo sienx nyei jauv. Maaih mienh zuqc daic weic sienx fim nyei jauv. Maaih ziex dauh dongh zuqc mienh hoic taux daic weic ninh mbuo sienx Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh. Weic naaiv yiem Ging-Sou Hipv^lu nyei ziangh hoc, yiem fiev Hipv^lu Sou naaiv deix ziangh hoc yaac maaih naaiv nyungc mienh dongh ninh mbuo maaih sienx fim, laengz daic weic duqv siou liouh sienx fim. Gorngv taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, mbuo yaac haiz fienx, mbuo yaac duqv buatc jiex mienh ziex dauh zuqc ging-borqc zuqc hoic hnangv mbuo yiem ndau wuov gong-ciangv nyei deic-bung, bun Janx-Zei Guoqv fai Janx-Kaeqv fai Janx-Laauv fai ni, maaih camv dauh dongh mbuo haiz fienx weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo maiv kangv guangc Tin-Hungh liuz, zuqc hungh jaa hoic ninh mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mauv jienv hnamv jienv oix duqv njang-laangc nyei sin, oix duqv yietc liuz nyei ziangh maengc se dongh naaiv. Hipv^lu Sou 11 zaang 36 taux 38 Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, maaih deix zuqc mienh guatc doqc jatv, zuqc biaav-mbin mborqv, aengx maaih deix zuqc limc ndoh jienv, yaac zuqc wuonx loh. Mienh muoz-doic, naaiv za'gengh zien haic nyei. Maaih deix zuqc guatc doqc jatv, zuqc mborqv, maaih deix zuqc limc ndoh jienv wuonx loh. Zeiz nyei fai? Mbuo buatc zien nyei, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh zuqc siouc kouv naaiv deix jauv. 37 yiemc, Hipv^lu Sou 11 zaang 37 yiemc Ging-Sou gorngv, maaih deix zuqc mienh longc la'bieiv zong, maaih deix zuqc mienh njoux zoux i nqanx, maaih deix zuqc mienh longc nzuqc ndaauv daix daic. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh mbuo buix ba'gi yungh ndopv caux yungh ndopv dorngx lui-houx, yaac youh jienv mingh, jomc duqv kouv haic, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic. Mienh muoz-doic, naaiv se dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh buangh jiex nyei jauv, zuqc siouc kouv nyei jauv, jomc kouv ga'naanh haic, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic. Maaih deix zuqc hoic taux daic, zuqc njoux zoux i nqanx. Zeiz nyei fai? Naaiv se sienx Tin-Hungh nyei mienh buangh nyei jauv. Mv baac mbuo hiuv gorngv maaih hnoi Tin-Hungh oix ceix fuqv maaih sienx fim nyei mienh. 36 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Hipv^lu Sou 11 zaang 36 yiemc, naaiv norm baamh gen zungv maiv puix ninh mbuo yiem. Zien haic nyei, zeiz nyei fai? Ninh mbuo youh jienv deic-bung-huaang, youh jienv mbong mingh, yiem mbaengx-kuotv caux ndau-kuotv. Mienh muoz-doic, naaiv norm baamh gen zungv maiv puix sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem. Naaiv norm baamh gen maiv zeiz dongh Tin-Hungh bun mbuo yiem nyei, yietc liuz yiem nyei dorngx. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh fai lungh ndiev mienh se hnangv jangx youh lungh ndiev nyei mienh hnangv. Mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx se tin-dorngh. Weic naaiv, naaiv norm baamh gen cingx daaih maiv puix duqv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh se oix zuqc funx hnamv maaih hnoi mbuo zuqc leih naaiv baamh gen. Maiv gunv mbuo zuqc siouc kauv, zuqc yiem jienv deic-bung-huaang, youh jienv mbong mingh, yiem mbaengx-kuotv caux ndau-kuotv, mv baac maaih hnoi Tin-Hungh oix ceix fuqv sienx ninh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv orn duqv mbuo mienh nyei hnyouv, orn duqv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, se gorngv mbuo buangh zuqc jomc kouv ga'naanh nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh maiv la'kuqv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo maaih sienx fim, Tin-Hungh ganh oix korv-lienh tengx mbuo. Maiv gunv mbuo maiv zuqc, maiv duqv tengx naaiv baamh gen, mv baac Tin-Hungh oix njoux mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, naaiv yaac benx yietc guanh mienh, dongh funx gorngv aengx maaih ganh deix, ninh mbuo yaac benx maaih sienx fim nyei mienh. Ninh mbuo jomc duqv kouv maaih ziex nyungc hoic ninh mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh maiv la'kuqv dongh sienx ninh nyei mienh. Maaih ziex dauh zuqc la'bieiv zong, maaih deix zuqc mienh hoic, maaih nduov ziangh hoc zuqc mienh daanh, zeiz nyei fai? Maiv kangv laengz nyiemc, maiv kangv zipv dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv kangv bun sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv gong zoux longx fai yiem laangz zaangc zuqc daanh zuqc laanh jienv weic sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mienh muoz-doic, gunv bungx hnyouv, gunv sienx kaux Tin-Hungh. Zeiz nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen zuqc hoic, zuqc siouc kouv nyei jauv, naaic se dangh baav hnangv. Mv baac dongh yietc liuz yiem, yietc liuz njien-youh orn-lorqc nyei, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx bun sienx ninh nyei mienh se tin-dorngh, maaih njien-youh, maaih baengh orn, maiv zuqc siouc kouv ga'naanh nyei dorngx. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh orn hnyouv mbuo mouz laanh mienh. Maiv gunv mbuo buangh zuqc nyei seix hnyouv sic hnangv haaix, buangh zuqc mienh hoic ging-borqc fai ni, zuqc siouc kouv ga'naanh fai ni, zuqc ziex nyungc hoic mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh. Tov Ziouv orn hnyouv, tov Ziouv taux dongh yiem tipv qaqv mbuo, bun mbuo maaih qaqv hingh jiex dongh mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc. Yie oix bun meih beiv mangc yiem 33 mingh taux 34 wuov yiemc, gorngv taux ninh mbuo hingh jiex nyei jauv se mborqv hingh camv norm guoqv, liepc jiez baengh fim nyei leiz, yaac duqv zipv Tin-Hungh laengz bun nyei buonc. Ninh mbuo buang jienv sienh nyei nzuih baengx, mborqv daic domh douz, yaac biaux ndutv maiv zuqc nzuqc ndaauv daix. Mv baac yiem 37 wuov yiemc gorngv maaih deix mienh yaac zuqc nzuqc ndaauv daix daic. Naaiv meih hnangv haaix nor porv mengh? Maaih deix mienh maaih sienx fim yaac biaux ndutv maiv zuqc nzuqc ndaauv daix daic. Maaih deix weic sienx fim zuqc nzuqc ndaauv daix daic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc kuv mienh oix zuqc siouc kouv? Naaiv joux waac benx waac naaic za'gengh aqc duqv bun mbuo dau zeiz nyei fai? Maaih deix Tin-Hungh bun zuqc nzuqc ndaauv daix. Maaih deix biaux ndutv nzuqc ndaauv, maiv zuqc daix, maiv zuqc daix. Yie sienx gorngv, se gorngv meih maaih wangc siangx nyei sin nor, meih hungh hec gorngv mbuox mienh, Tin-Hungh seix ninh mbuo nyei sienx fim. Zeiz nyei lorqc. Naaiv deix mienh oix zuqc maaih sienx fim cingx daaih haih diev duqv. Ninh mbuo maiv hiuv gorngv ninh mbuo zuqc seix, weic ninh mbuo maaih sienx fim ziouc ei jienv zoux. Maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc nyei jauv, ninh mbuo yaac laengz diev. Maaih deix zuqc njoux benx i nqanx. Za'gengh longx haic se gorngv haih dorh naaiv yiemc Ging-Sou daaih orn hnyouv nor. Ziouv nyei fin-mienh beu jienv taaih Ziouv nyei mienh, yaac njoux ninh mbuo. Kuv mienh heuc jienv tov, Ziouv muangx haiz mi'aqv, bun ninh mbuo biaux ndutv yietc zungv kuonx naanh. Singx Nzung Sou 34 zaang da'cietv yiemc caux 17 yiemc. Naaiv za'gengh longx haic. Ziouv yaac oix hnangv naaic nor zoux. Mv baac weic ganh deix nor, dongh zuqc nzuqc ndaauv daix daic nyei mienh ni, zuqc hoic wuov deix mienh ni, mbuo hnangv haaix nor dau ninh mbuo? Yiem Se^te^fen wuov gitv lungh ndiev ninh gorngv wuov deix njaaux leiz nyei fin-saeng gorngv, Maaih haaix dauh douc waac mienh maiv zuqc meih mbuo nyei ong-taaix zoux doqc jiex? Liemh daaih douc waac gorngv baengh fim wuov dauh oix daaih. Mbuo nyei ong-taaix zungv daix ninh mbuo guangc mi'aqv. Ih zanc baengh fim wuov dauh meih mbuo maaic yaac daix ninh guangc. Gong-Zoh 7 zaang 52 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, dongh Ziouv Yesu heuc Saulo wuov zanc, Ziouv gorngv, Yie ganh oix bun ninh mbuo hiuv duqv ninh weic yie nyei mbuox oix zuqc siouc ndongc haaix kouv. Gong-Zoh 9 zaang 16 yiemc. Ziouv Yesu gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo, Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanh, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc taux setv mueiz. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc cuotv mingh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, ninh mbuo yiem wuov deix dorngx tengx sai-gorx mbuo sienx wuonv yaac sienx Tin-Hungh, yaac kuinx ninh mbuo haaix zanc oix zuqc gan longx sienx Yesu nyei jauv, yaac mbuox ninh mbuo, mbuo oix zuqc diev camv nyungc kouv naanc, cingx daaih haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se yiem Gong-Zoh 14 zaang 22 yiemc. Maaih ziex dauh mienh biux mengh ninh mbuo nyei sienx fim duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh yaac duqv hingh jiex baamh gen mi'aqv. Mv baac yaac maaih ziex dauh mienh weic sienx fim zuqc siouc kouv. Jiex daaih nyei jauv-louc yaac duqv gorngv taux ziex dauh weic sienx fim zuqc siouc kouv yaac zuqc daix daic. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv za'gengh maiv hungh hec. Nzunc baav mbuo buangh zuqc siouc kouv nyei jauv. Nzunc baav se njien-youh orn-lorqc. Mv baac maiv gunv mbuo buangh siouc kouv njien-youh orn-lorqc, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, oix zuqc nanv wuonv mbuo nyei sienx fim. Bide hnangv naaiv nor gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc meih mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic, se meih mbuo hnangv zuqc douz buov nor, yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic se ganh nyungc. Daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv weic zuqc meih mbuo duqv caux Giduc juangc siouc kouv. Hnangv naaic, Giduc nyei njang-laangc hinc cuotv wuov zanc, meih mbuo ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Naaiv se yiem 1 Bide 4 zaang 12 taux 13 yiemc. Bide kuinx sienx Ziouv nyei mienh, dongh doqc naaiv zeiv fienx nyei mienh gorngv, Gorx-youz aac, maiv dungx maiv mengh baeqc. Siouc kouv nyei ziangh hoc, mbuo buangh nyei ziangh hoc, maiv dungx maiv bieqc hnyouv maiv mengh baeqc, weic zuqc mbuo hiuv gorngv taux Yesu aengx daaih, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc, Giduc nyei njang-laangc hinc cuotv wuov zanc, mbuo ziouc njien-youh orn-lorqc. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv siouc kouv weic kuv fienx. Baulo yaac gorngv mbuox Ko^lo^si nyei mienh gorngv, Ih zanc yie orn-lorqc haic, weic zuqc yie duqv weic meih mbuo siouc kouv. Giduc weic ninh nyei sin dongh jiu-baang siouc kouv. Yie nyei sin siouc kouv se weic tengx Giduc siouc nyei kouv dunh yunh nzengc. Ko^lo^si 1 zaang 24 yiemc. Baulo hnangv naaiv nor tengx Giduc siouc kouv. Ninh haiz ninh duqv maaih buonc siouc kouv weic Tin-Hungh. Ziouv Yesu ganh weic mbuo zoux ziangx dunh yunh nzoih mi'aqv. Zeiz nyei, Tin-Hungh tengx mbuo dunh yunh nzoih mi'aqv. Mv baac maaih haaix nyungc dongh mbuo oix zuqc zoux nyei fai? Maaih nyungc baav dongh Ziouv Yesu yaac zuqc siouc kouv yiem naaiv norm baamh gen, se maiv zeiz weic njoux mienh nyei zuiz. Njoux mienh nyei zuiz se dongh zuqc siouc kouv yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Mv baac mbuo oix zuqc souv wuonv yiem Tin-Hungh. Mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh nor, mbuo yaac oix zuqc njiec qaqv yaac caux Giduc juangc siouc kouv. Zeiz nyei fai? Siouc kouv nyei jauv biux mengh bun taux mbuo maaih nyei sienx fim. Benx domh mienh, ei sienx fim benx domh mienh oix zuqc buangh nyei siouc kouv, bun cing mbuo maaih sienx fim wuonv. Fiev Hipv^lu Sou nyei mienh gorngv taux yietc guanh maaih sienx fim nyei mienh. Ninh heuc naaiv deix mienh zoux ganh deix mienh. Mbuo yaac oix zuqc maiv dungx la'kuqv naaiv deix mienh, weic zuqc ninh mbuo duqv mengh dauh longx, weic zuqc ninh mbuo maaih sienx fim. Ninh mbuo weic sienx fim zuqc daic, ziouc maiv zuqc aengx siouc kouv. Ninh mbuo duqv mingh caux Tin-Hungh yiem yaac yietc liuz maiv zuqc daic aqv. Naaiv douc Ging-Sou maaih eix leiz haic bun taux yie. Yie yaac sienx gorngv naaiv deix Ging-Sou yaac maaih eix leiz bun taux meih caux jienv. bun taux mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix Ging-Sou caux jienv oc. Hipv^lu Sou 11 zaang 39 yiemc gorngv, naaiv deix mienh duqv mengh dauh longx weic zuqc ninh mbuo maaih sienx fim. Mv baac Tin-Hungh laengz bun nyei buonc ninh mbuo maiv gaengh duqv zipv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh mbuo maaih mengh dauh longx se weic ninh mbuo maaih sienx fim. Dongh Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo nyei buonc, ninh mbuo maiv gaengh duqv zipv mv baac zuqc jiex seix ndaangc. Ninh mbuo daic mi'aqv, mv baac Tin-Hungh laengz nyei waac ninh mbuo maiv gaengh duqv zipv. Naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Yietc liuz maiv duqv zipv fai? Maiv zeiz, mienh muoz-doic. Weic zuqc Yesu maiv gaengh daaih naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Se gorngv Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc, dauh dauh dongh leih naaiv baamh gen liuz nyei mienh aengx nangh daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Ziouv Tin-Hungh bun zingh nyeic, ceix fuqv bun zingh nyeic, yaac yiem wuov Ziouv nyei nza'hmien dingc zuiz dongh hnyouv ngaengc wuov deix. Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo nyei buonc maaih camv haic, maaih ziex nyungc ninh mbuo duqv zipv mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh laengz bun nyei buonc dongh maiv gaengh duqv zipv nyei se ninh mbuo oix nzuonx daaih zoux caux Ziouv gunv naaiv norm baamh gen nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix duqv bouh faaux. Ih zanc ninh mbuo maiv gaengh duqv zipv se weic zuqc Tin-Hungh corc zuov jienv ninh mbuo, zuov jienv mbuo nyei lungh ndiev mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh. Weic zuqc Tin-Hungh corc hnyouv ndaauv, zuov bun qangx lungh ndiev mienh goiv hnyouv. Tin-Hungh corc zuov jienv meih, mienh muoz-doic, bun meih daaih goiv hnyouv sienx ninh. Mienh muoz-doic, se gorngv meih corc maiv gaengh sienx nor, ih hnoi Tin-Hungh zuov jienv meih. Se gorngv meih maiv sienx ih hnoi nor, maiv hiuv duqv meih haih maaih haaix hnoi duqv sienx Tin-Hungh oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen za'gengh nangv haic. Weic naaiv, naaiv yiemc duqv mbuox mbuo gorngv naaiv deix mienh duqv mengh dauh longx weic zuqc ninh mbuo maaih sienx fim. Mv baac Tin-Hungh laengz bun nyei buonc ninh mbuo maiv gaengh duqv zipv. Gorn-baengx se yiem Hipv^lu Sou 11 zaang 40 yiemc, Tin-Hungh heuc mbuo dingc ziangx gauh longx nyei za'eix, se wuov deix mienh oix zuqc caux mbuo yietc jauv cingx daaih haih duqv buonc, haih duqv dunh yunh nzoih. Tin-Hungh maiv la'kuqv mbuo. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en. Se wuov deix mienh oix zuqc caux mbuo yietc jauv cingx daaih haih duqv dunh yunh nzoih. Tin-Hungh hnyouv ndaauv, bun mienh maaih qangx goiv hnyouv nzuonx daaih lorz, bun mbuo maaih qangx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Maggie fin-saeng gorngv ninh se hnangv zunh doz, se maiv zeiz weic zoux zorng-zengx. Gorngv Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac. Ninh kungx zunh ei jienv Ging-Sou gorngv nyei waac hnangv. Yie tov Singx Lingh ganh zoux gong yiem muangx zunh doz nyei mienh, muangx porv mengh Ging-Sou nyei mienh. Ninh duqv zipv zeiv fienx daaih mbuox ninh gorngv, ninh mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux. Meih maiv zuqc mbuox yie gorngv sienx fim ndongc haaix hlo fai ndongc haaix longx, hnangv haaix nor tengx duqv. Yie ganh duqv seix jiex daaih camv nzunc mi'aqv. Yie za'gengh oix mbuox meih gorngv, gengh hnangv naaic aqv. Se gorngv meih oix goiv hnyouv guangc zuiz, mienh muoz-doic aac, yaac oix nzuonx daaih lorz Ziouv Yesu, aengx zipv ninh zoux meih nyei Njoux Ziouv nor, 3 hnyangx jiex mingh, yie oix mbuox meih, weic zuqc maiv zuqc maaih haaix dauh mbuox meih, mv baac ziangh hoc ganh biux mengh bun meih hiuv hnangv. Maaih ziex dauh mienh yiem mbuo nyei ga'hlen, dongh haih gorngv Aamen wuov deix mienh, ninh mbuo zien-zien nyei zieqv duqv gorngv sienx fim za'gengh haih zoux duqv cuotv. Hnamv nyei gorx-youz mienh muoz-doic aac, meih duqv fingx jiex daaih aqv fai? Meih zien-zien zieqv duqv Ziouv Yesu haih zoux haaix nyungc weic meih nyei fai? Meih za'gengh zien-zien sienx kaux Ziouv Yesu nyei fai, mienh muoz-doic? Ih hnoi meih bungx nzengc hnyouv Ziouv Yesu nyei fai? Fai meih corc sienx deix maiv sienx deix? Sienx Yesu nyei mv baac kaux ganh nyei qaqv gauh camv, fai maiv nangc bungx hnyouv Tin-Hungh? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh tengx meih, bun meih maaih sienx fim, bungx nzengc hnyouv Ziouv Tin-Hungh, funx Tin-Hungh haih zoux duqv nyungc-nyungc. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo duqv caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv nyei Ging-Sou waac. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc nor, mienh muoz-doic aac, oix bun mbuo longc diqv dien ziangh hoc hnamv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Yie oix lengc jeiv daux gaux weic meih tov Tin-Hungh korv-lienh, bun meih za'gengh maaih sienx fim ei jienv mbuo hoqc hiuv nyei naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yiem mbuo nyei ziangh maengc maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo benx haaix dauh yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm laangz, haaix norm mungv, haaix norm deic-bung, maiv longc jienv. Longc jienv se ih hnoi mbuo duqv haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx, mbuo za'gengh sienx kaux Ziouv Yesu nyei fai? Mbuo za'gengh maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nyei fai? Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo taaih Ziouv Tin-Hungh ceng meih nyei zien leiz. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux yie mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, duqv zoix yungz daaih, duqv sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh maiv haih njoux ganh. Yie mbuo nyei sienx fim yaac maiv gaux. Mv baac tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Maiv gunv haaix dauh dongh sienx fai maiv sienx yaac baac, dongh ninh muangx haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx ih hnoi, tov bangc Singx Lingh nyei qaqv zoux gong yiem mouz laanh mienh nyei ziangh maengc. Dongh maiv gaengh sienx nyei mienh ih hnoi bun ninh mbuo za'gengh goiv hnyouv, koi hnyouv zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic zuqc sienx kaux Ziouv Yesu hnangv, weic zuqc maaih sienx fim yiem Ziouv Yesu zoux nyei sic haih njoux yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh tengx naaiv deix mienh haih duqv zoix yungz daaih. Yaac fih hnangv daux gaux weic dongh benx Giduc mienh, dongh sienx liuz Tin-Hungh namx hnyouv leih go tuix bouc, fai sienx liuz Tin-Hungh zuqc ging-borqc, zuqc hoic, zuqc ndau wuov baamh mienh fai laangz zaangc mienh, dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh mangc biev fai hoic, zuqc siouc kouv weic sienx Tin-Hungh nyei jauv nor. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih muangx haiz ninh mbuo nyei hnyouv, dongh ninh mbuo yiem hnyouv daux gaux jouh meih nyei ziangh hoc. Tov meih korv-lienh mangc njiec buatc taux naaiv deix mienh muoz dongh sienx kaux Ziouv Tin-Hungh liuz zuqc siouc kouv, zuqc ging-borqc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih sung meih maaih hatc maaz nyei buoz njiec daaih maan jienv dauh dauh mienh nyei ziangh maengc, tipv qaqv bun ninh mbuo haih maaih qaqv jiex duqv mingh. Tov Ziouv korv-lienh biux mengh Tin-Hungh nyei en. Maiv gunv ninh mbuo buangh zuqc siouc kouv ga'naanh, buangh zuqc haaix nyungc ging-borqc, mv baac bun yie mbuo maaih sienx fim wuonv taux siev maengc, taux Ziouv Yesu aengx daaih, corc aengx nanv wuonv caux maiv guangc sienx fim. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo mienh muoz-doic ih hnoi naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo nyei maengc maiv hnangv loz, bun ninh mbuo maengc duqv nitv fatv Tin-Hungh, bun ninh mbuo nyei maengc za'gengh maaih sienx fim ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Ging-Sou nyei waac, laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih orqc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv, dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz dongh maaih sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh taux Ziouv Yesu aengx daaih oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台， Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.